oka phungka ani belaino alu akran doi chutney torotlangai check up khaya nango kaham kaino phunugui phaigi singju dakhan nauno dam kisa test khaina 100 maraka admission wngkha ham jotono no lamsogo ani YouTube channel o wngkhe 4-5 days hai ang video roi manliya tamoni bagai wngkhe belai kheno busy haini bagai norok bai 4-5 days ni pore se ang malainani phayo phungai puila ang chano nangranai henai cha muthungui tongmani je papulu no dut kharmani a dut te kisa bara tongku hanai tabuk muthungui nanganai tongo wngkhe ani cup kakagono nanganai tongo norok jotono saimano o cup wngkha ani belaino favorite o cup kakagono ang charok nangkhe nongo wngkhe tabo ang achugui chanangnai yango wngkhe already no papulu dut nangna bagui biscuit tei achugui nangani nai tongo cha nangmani pore 15 minutes hairok wngkha apuni pore ang songui tongo tomato mushroom te alu akran doi chutney songui tongo wngkhe obono chini phungni moi phungni mai chabaikha wngkhe tabuk kisa khairangbar hospital o khumulungo papulu no tlangnai hinai tabuk thangani nai tongo tamoni bagai wngkhe papulu ni sago kisa botrai rok phai tongo wngkhe ba bono kisa hospital o tlangai doctor phunogui tubui phaina haifano cherai rong no manli o waisa doctor o tlangai check up khaya nango borokni health kaham dahamya tei borokni weight busuk wngkha aborok nainani bagai wngkhe tabuk chung thangai tongo khairangbar hospital o papulu no phunungnani bagai wngkhe ang tei norok no kaisa kok share khainai abo wngkhe ang norok no share bo khaijagyako tini no ang share khainai norok no wngkhe abo wngkha ani tei kaisa channel dophani kathang tv hinai wngkhe norok angbai kwrwngna muchungkha wngkhe ayang tei bo kwrwngui mano wngkhe dakti thangai channel o subscribe khairidi wngkhe norok a jagao nugui manai dophani kathang tv je kathang kokno ang norok no phunungani bagai chaitongnai wngkhe tei video ni link no bo ang description box o riruano norok aro thangai check khai naimano tabuk wngkhe papulu no kaham kaino phunugui phaikha wngkhe tabuk nogo thanglaina bagui tomtom o achugui tongo wngkhe papulu no kaham kaino phunugui tubui phaikha tei bini weight dok busuk bo nai phaikha wngkhe bini weight dok bo bebak no thik tongbayo wngkhe tabuk thangnai chung bithi dugano bithi paibai nogo thangsinai sok phaikha nogo je bono bithi rohmani aborok no tabuk nai tongo bini jajangnai tamo obo wngkhe gas ni bori sito obo khe ani bantasi wngkhe obo khe papulu ni vitamin ni bagai 5 ml khlai salo 2 bar wngkhe bo tabuk bithi chana bagai ekdom excited belaino bo bithi rok thokjago agi ang bohai no bithi rok wngkhe kaham ke no sa phuta longkha wngkhe tabuk papulu bo anono solna hanai ang wansugo bo bithi rok chana wngkhe kabia kisapono kabia tebuse chajago buibaksa cherai rok wngkhe bithi chanani kabu bithi langka chana nayata wngkhe papulu wngkhe belai kheno bithi rok chana wngkhe hamjago bo ekdom tebuse chajagui phaio sanja kaham jotono no tabuk wngkhe singju sanafu papulu ni bini papa wngkhe already no doina rok no bo rawi toniri rekha yango moso bo tukra khe rakha tei piyas tomato rok no bo rawi toniri rekha wngkhe botini chungno
singju swnamui jaranafu asake maya nangui hingke tabuk bo swnamui tongo hingke tinini bini yakni singju busuk jora dui thogya norokno ang test khaiui phunugano hingke bo tabuk o jagao bebakno khiklai rirbaikha tei tabuk last o thok ruui tongo singju dahan saimiyang obo khlaisi aro naitongo khonasidi mimi rok rijak tei tomato moso piyaj tei doniya pata tei som thok ruui khaina naitongta hingke tabuk jotono mix rok khai paikha tabuk norokno ang test khai phunugano hingke tabuk kaham khe naidi pura ekdom kothok ngana haino ngui tongkha. Okay guys, tabuk singju slamani yang slamdo bose ke bini singju slamani uno tabuk kisa test khaina sinaija thothoka to Belaino testy ekdom thokka ekdom guys normal singju rok saya guys kamu jane belaino ekdom tasty thokka tabuk hingke horni bagui mai chalasinai tini nogo tini chicken mosodeng songudo hingke tabuk horni bagui mai chasinai ta phungkaham jotono no tabuk ang phaijak sasa academy o taboni bagui hingke oro papulu no admission khainai haini bagui tabuk ang from rok na phaina phaimani hingke jora krini bagui norokno phaipro video phunuk manliya tabuk kisa time tongmani bisingtui tabuk kisa video rok khlai tongo tabuk hingke ang nogo thangui tongo je from rok tlanggui tabuk ang sokpakya nogo hingke je from rok dumani ko abono sal sampli academy mane sasa academy ta hingke of from no fill up khai rijaknai borokni admission date hingke 22 March se angnai haifano tabuk from rok rui dong keba from rok nahari tonir khata hingke je of from namani hingke 100 marakha admission fees rokhe busuk rok tabuk saiman yakho jotono no sanja kaham tabuk hingke puri chalaina bagui puri serui tongo hingke norokno tabuk phunugano ani puri sermani bahai ani puri sermani hingke asukhe naithogya buini hai asuk buini hai ketingdui manjata hingke taise puri bo kisa ragui thangjago hingke kisa jerem hai ngui paiuta hingke tabuk khoro puri kisa chana mosingo hingui serui tongmani hingke ipo ani puri mo haisi asu naithok phaya buini hingke tebo kiting ngui naithogui tongota hingke ani hingke asu kitingse khlai manyata hingke ipo kisa saksi ngui paikha obo hingke papuluni bini papa shermani asake naithoke slamna rongo pura kiting ngui tei kisa nobo noromuta ani hingke kisa krak ngai thango ei ko bini puri belmani naidi obo haino ungkui tongo olo sherpur kai kiting ngui naithok payo hingke obo hingke already no mui songpaijak puri bai chana bagui oro tongo motor alu tei mushroom rujak
video asuk kolok khlailia asuk jora tinyo angsinai tinini bagui video hingke nai tongma bagui jotono no hambai.